Penyakit influenza dan batuk pilek mendominasi jenis penyakit yang diperiksa akhir-akhir di Puskesmas Sanggeng. Selain faktor cuaca, kurangnya kesadaran pasien juga menjadi salah satu penyebab meningkatkan penyakit tersebut. Berdasarkan pantauan ke sore channel, pasien yang berobat di Puskesmas Sanggeng pada umumnya merupakan pasien balita dan anak yang terjangkit penyakit batuk pilek dan influenza. Balita yang terserang penyakit rata-rata telah menderita sakit sejak 3 hari hingga seminggu lalu. Gerimis, batuk panas. Lagi musimnya Kak ya? Sudah berapa lama Kak? 2 minggu. Terus ini baru mau berobat ya? Tidak hanya balita dan anak-anak, beberapa pasien dewasa juga terlihat menderita batuk pilek dan mengantri di puskesmas ini. Salah satu pasien, Yeta, yang ditemui ke sore channel mengaku selain mengalami sakit pinggang, dirinya juga menderita batuk pilek, sakit kepala dan pusing. Sakit ini telah dialaminya sejak 1 minggu lalu. Pinggang, dalam menggigil, Batuk beringus, kepala sakit. Mungkin karena sudah minum obat baru periksa tuh, makanya saya kemarin setelah diri nih, setelah minum obat 1 minggu, ya saya mau periksa baik-baik dulu. Sementara itu disinggung tentang keluhan batuk pilek yang paling banyak diderita oleh pasien. Kepala Tata Usaha Puskesmas Sanggeng, Lumina Hutapea, mengatakan hal tersebut terjadi karena kurangnya kesadaran para pasien untuk menjaga dan memeriksakan kesehatannya. Sebab beberapa pasien sering menunda pemeriksaan saat telah mengalami sakit dan dibiarkan hingga menjadi akut dan menuju ISPA. Untuk itu dirinya menghimbau para orang tua dan masyarakat harus lebih memperhatikan dan menjaga pola makan serta kebersihan lingkungan agar bisa terhindar dari penyakit. Biasanya kan di sini nih kalau yang masih baru-baru, yang masih mungkin 1-2 hari, 3 hari itu belum dibawa ke puskesmas. Nanti udah 1 minggu tidak sembuh-sembuh baru datang, jadi sudah mau menjelas kayak akutnya kok, gitu. Bukan lagi di awal-awal dibawanya. Jadi sudah butuh pakai antibiotik. Mungkin kalau 1, 2, atau 3 hari itu kan dikasih obat simptomatik yang bersifat hanya mengobati keluhannya pada saat itu. Tapi kan kalau sudah infeksi kan langsung. Berdasarkan data yang diperoleh hingga pertengahan bulan September 2017 ini, tercatat 318 pasien menderita inspeksi saluran pernapasan akut atau ISPA yang ditangani oleh Puskesmas Sanggeng. Christine Bulamei mengabarkan.